Ulac wi d-iqqimen deg zik-nni. Asmi yella zik-nni, tella leḥya, yella nnif, tella tidet-agi i d-neqqar akkagi, yella ddreɛ. Yerna ddreɛ, asmi s-ttɛmilen ara dinna, ad tɛeggḍeḍ fell-as, mi ad d-yas baba-k, ad k-yini mačči kečč ay t-iṛebban. Alors ulac tidet. U yernu ad ttaḍsan. Deg leɛnaya Ṛebbi mu yesmiḥen, axaṭer nebɣa ad nuɣal ar wayen lɛali, ur s-nezmir ara. Nebɣa akk ad nuɣal ar wayen lɛali. Mi lmuhim anda la-ten? Mačči akk. Akk cceɛb-agi i d-yekkren akka tura, ar usexṣer d lɛali, ar wayen lɛali ulac. Ayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud rran-aɣ-t akk d leḥram. Timecreṭ d leḥram, tacemlit d leḥram, aberraḥ uɣalen-ak d leḥram, aberraḥ, aberraḥ am lmeyyet, rran-t d leḥram. Ilaq ad nesser Ṛebbi, incallah. Leɛnaya Ṛebbi. L'occasion-agi ad d-ssiwleɣ à partir de l'association-agi dɣa, i les associations n At Mlikec neɣ balak i tudrin n At Mlikec akk. La première des choses i nezmer ad tt-nexdem ad nréussi deg udewwar-nneɣ, c'est bien l'installation n leɛqel. Dduṛ i ttelɛaben leɛqel, dduṛ d ameqqran. Yella cwiya ṣṣut. Rebɛa leɛqel ad qedcen i les affaires sociales. Tura tagini nsemma-tt-id tagini socio-culturelle. Est-ce que tezmer la Ilaq ad nessiɣzif cwiya l'association. Mkul membre zdaxel n taddart ad yekki ar wacu i yeṣleḥ. Ad tt-nefreq d lliǧan, ad tt-nefreq d les commissions, ad tili la commission n tfellaḥt, ifellaḥen akk ad kecmen. Ma tɛawnemt, jerrbeɣ gar lejmuɛa, yella deg lejmuɛa yettnadi ad d-ibeggen tidet. Mačči yeɛni les fleurs ad as-ḍeggreɣ uqcic-agi, neɣ ẓriɣ-t belli mačči d lɛebd yettserriḥen i wawal-is deg tidet, yettqabal. Ad d-uɣaleɣ ar wayen i d-yessulmi Ccix Musa. Ula Ccix Musa, bac ad nuɣal ar temsalt-agi d-nniḍ akka, nɛedda-d deg-s. Nekkni nesɛa akk les bases, lḥaǧa ar ɣur-neɣ teshel akk. Mi walakin lɛibad ugin ad d-fken cwiṭ sɣur-sen akkagi, au moins axi deg lweqt. Tella l'association Sidi Lmufeq. Acḥal ayagi? Wagi d lɛerc, ma d-nini lɛerc, Sidi Lmufeq. D wagi akk i yesdukklen tudrin. S ssunna-ines i nteddu. Mazal ar ass-agi-nni aql-aɣ taɛellaqt-is. Aql-aɣ neɛweq deg tɛellaqt-is tura, anwa s-d-yawin lḥel bac amek taɛellaq n 25 duru, 2012? Ulac wa tt-iqeblen akk tagi. Mi acimi, lukan telli tdukli. Lecɣal-agi akk sehlen akk akken i ten-xedmen imezwura. Bon, à l'époque-nni xedmen-ten, akka i sen-d-wwan ttwixedmen. Mais ass-agi, lweqt yusa-d pour l'amélioration, ilaq ad d-naf tudrin-agi din, ak Sidi Lmufeq. Akka i ẓriɣ akkagi tura, tejmeɛ l'association Sidi Lmufeq. Ya ulac tudrin At Mlikec. Mi awah Rebbi, ilaq ad ilint ma tebɣam ad nekcem ar tidet. Tidet-agi, d tagi. Axaṭer d wagi d lsas n dagi, s wagi i d-ffɣen lqawanin At Mlikec akk, la base-nsen, deg Sidi Lmufeq-agi i kumasin alammi d asmi wwḍen ar tlufa imeɛnen. Sɛan ttarix deg yal tamsalt. Ulac tamsalt ad d-iɛeddan At Mlikec ur merkin ara iman-nsen dinna. Donc, ma yella nebɣa ad nuɣal ar tidet-agi-nni, isem-agi d lɛali-t. Awah Rebbi, ad yili d isem ara neddem ass n zzman, axaṭer imezwura zemren-as. Ɛeddan deg yal tamsalt, ama deg l'histoire, ama deg ttarix, ama deg lǧihad, ama deg wayen i wen-iɛeǧben. At Mlikec, ama deg ṣṣwab. Ṣṣwab, ad ɛewqen idewwren, d At Mlikec i iferrun timsal. Donc, ass-agi, mačči d adewwar, nekkni c'est une famille, lukan ad nuɣal ar lḥaqiqa d la famille. Donc, yeshel lḥal. Nettamal, ncallah, ad naweḍ ar wannect-agi, nettamal akka, nettxemmim akk ɣef wannect-a, mi ad nwala tikumasin ulac. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ccix Berbur d yiwen ixeddmen isefra neɣ tamedyazt s teqbaylit. D yiwen umusnaw ameqqran, d lɛebd ameqqran, donc l'expérience-ines deg la vie akk, yessufeɣ-itt-id, ur d-ixdim ara isefra asmi yella meẓẓi, mais asmi meqqer dayen yeččur wul-is, yessufeɣ-d. Yessufeɣ-d un CD, d ayen igerrzen mliḥ mliḥ. Donc ad ɣ-d-imel yiwen usefru deg CD-agi. Comme dinna, wigad yellan sur CD. Ad ɣ-d-imel yiwen usefru. Awen-d-iniɣ yiwen usefru ɣef tmaziɣt. Qqareɣ-as, xelqen-aɣ-d lhemm d ajdid, ur nebni fell-as, yusa-d am lebraq ɣur-neɣ. Taṣebḥit yebda tikli, d abrid ɣer tizi, nɣan aqcic d ilemẓi, i ddula yecban tagi, buddeɣ-as rriba tessawi. Gura-yas sawel i Ǧerǧer, d abrid ad t-nenǧer, lmut axir tudert akka. Ɣeḍlen ttejra s lḥebb-is, glan s uẓar-is, i wakken ur d-ittban later-is. Tamaziɣt ass-a i d-teflali. Tettban-d am yitri, tefka-d tafat i tmuɣli. Ttxil-k ay Amaziɣ ḥess-d, deg wul-ik ḍs-d, lɛalem-ik ass-a ad yali. Sḥefḍen-aɣ taɛrabt m leḥruz, gren-aɣ deg uderbuz, neɣreq ur d-nban merra. Sḥefḍen-aɣ lhimza d lya, sɛerqen-aɣ laya, almi nettu tajaddit. Masinisa d Yugurṭa, d izmawen ur qebblen tigi. Deg-sen i d-nefruri, ur nelli deg ugerfiwen. Ṣebret a wid yelluẓen, neẓra i d aɣ-yuɣen, iṭij-nneɣ ad d-yeflali. Ferɛun yak yenna i medden, nekk i d Ṛebbi-twen, ẓret anda i d-yeggra ass-agi. Ɛṭitum ṣṣaḥa i tisin i d-usan ar dagi taddart-nneɣ, ur d aɣ-ḥeccmen ara. Wa d-iniɣ i l'association yellan deg Bini Mlik, llan wigad i d-yusan, ahat llan wigad ur slin ara, neɣ sɛan ccɣel. Ad d-iniɣ ɛṭitum ṣṣaḥa d tirni. Wa d-iniɣ i les jeunes-nneɣ, ɛṭitum ṣṣaḥa imi i d-ruḥen bɣan wakken ad ṭṭfen ayen i d-teǧǧa tjaddit. Bɣiɣ ad d-hduɣ yiwen usefru i l'association-agi-nneɣ. A wid yegren irebbi s tidet, i tdukli d tidet. Buddeɣ-awen afus s waṭas, s zzyada mačči s nnaqes. Ncallah ad nerbeḥ fell-as, ma nedda ar yidis-ines. Dagi. Nessaram démarrage lɛali. Ad kemmlen, ncallah ad nɛawen Rebbi. Dɣa ugaɣ-d asefru, mačči aṭas ayagi fell-as, leɛca kan i t-id-swejdeɣ, wissen ma ad iwenneɛ. Tagmat. Ttxil-m a tagmat, qqel-d ar tarwa-m, muqel-d acḥal i ncedha ṣṣifa-m. Ar ɣur-neɣ abrid qsed-d, ifadden semsed-d, d awezɣi ad tekfu rriḥa-m, sennig-m ulac ḥedd, siwa ula ḥedd, d ulac i iɛemren axxam. Ma telliḍ yid-neɣ nbedd, ma telliḍ yid-neɣ nbedd. I d-uliɣ. Acu ɛeddan? Ih, ad ɣniɣ. Qerb-d akka. Wasmi lha nebdu lhedra, ad nebdu lhedra. Ya lǧunud ṣellit f nnbi. I lexber yeffeɣ akken akka, akken akka. La Légion tebda ɛedday. Aslan rruyas-nneɣ, rruyas-nneɣ. Bdan-aɣ s uderraj. Nawayalen d acaṭer, d acaṭer, ad yafeɣ d abulanṭi. Refden akk ifassen-nsen, ifassen-nsen, lettkal ɣef Sidi Ṛebbi. Tikli-nsen deg leɣwabi, deg leɣwabi, ṭṭlam ulac tiziri. 12 n sswayeɛ tikli, tikli, ṭul n yiḍ ur nettɣimi. Mi newweḍ ɣer leḥdada, ɣer leḥdada, nufa ẓẓerb ilaẓwi. Amjahed mmi-s n Lezzayer, ansi s-yehwa ad iɛeddi. Azwiret ar Sidi Lmufeq, ar Sidi Lmufeq, sakit ma iɣder-it yiḍes. I iɛeddan rruplanat, n rruplanat, ar wedrar a tamlikac. Ad tnadin ɣef Ɛebṛeḥman, ɣef Ɛebṛeḥman, ay afrux ifirelles. Lbusṭa ad tt-nesṭalit, ad tt-nesṭalit, ɣurwat ad d-tinim nuyas. Adrapu-nneɣ ad tt-nerfed, tajrurum ad tt-nefres. Ay idurar, ɣlin yimjahden ur nuklal. السلام عليكم. Donc, ad wen-nini lɛeslama-nwen di tazwara, imi i d-tusam, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi tqeblem timlilit-agi. Donc, اليوم واش درنا une cérémonie culturelle, ixeṣṣ-aneɣ اليوم, c'est une sorte de cérémonie d'ouverture culturelle, واش درنا فيها, donc, درنا l'exposition, درنا الآخر. درنا l'expo, donc, l'objectif في الآخر، في l'association، في النهار هذا، يسمى نديرو، نوليو، يسمى العوايد هذوك الجدود اللي حابين يروحوا، يسمى حبينا نرجعوهم، نوعيو الشباب هذا، الجيل هذا الصاعد، على les valeurs نتاع الجدود نتاعهم. وتسمى، وإن شاء الله ربي يوفقنا وهذا ما كان. يعطيكم الصحة. Bon, يتسمى les activités هذون، يتسمى كانوا والفين يديروا، من بعد جات واحد المرحلة حبسوا، يتسمى ما كاش les activités. ودروك حنا كي جينا دروك الشباب هذا، الجيل الصاعد هذا، حبينا ثاني نرجعوهم، ثاني نعاودوا نخدموهم. إن شاء الله من اليوم فصاعدا إن شاء الله نوليو ثاني نحيوا هذا الذكرى هذه، وإن شاء الله يكون صح. Ad semɣin leɛqel, ilaq ad ilin leɛqel, ad xedmen lḥeqq. Xaṭer zik-nni nesɛa lqanun zik-nni, mi yuɛer-as bac ad t-yili ass-agi. Ma yella nutni ad ṭebbqen lḥeqq, ur yuɛir ara. Xaṭer yusa-d lweqt lqanun-nni n zik-nni, nesɛa tiɛwinin, Bni Menṣur d aqbu yeswa ccrab ad yefk lḥeqq. Nekk atan daxel tudrin. Ma zemren ad t-id-xedmen wagi, ad menɛen wagi, d ddin. Ddin, xaṭer zik-nni ḥekmen s lislam, ḥekmen s ddin. Ulac lekteb. Ad lijtimaɛ n taddart, ad tgalleḍ. Ma terẓiḍ ṛṛḥama n taddart. Ma terẓiḍ txellṣeḍ double. Ini walakin lḥemdullah, imi d-kewnen ass-a, lḥemdullah imi d-kewnen akkagini ccabab-agi, ma yella ẓewren yeɛni, wellah ar ferḥeɣ s-yes-sen. Xaṭer walakin aql-i sexdameɣ 84 n sna. Ata tseltin ad yili ixedmen lɣar i tura bac ma yekkat-d lbumba, ad tsel dagi dɣa. Tagi i d lmerkez n tura, dagi lmerkez n tura n taddart Buda. Ad tsel dagi, ad tsel dagi, dagi d lmerkez. Nekkini lliɣ ccix lǧameɛ. Ccix lǧameɛ i lliɣ. Lliɣ sɣareɣ, qerriɣ Lqur'an. Ana qrayt Lqur'an. Wali ki qrina f tura, wala ki ḥersuna, xṭit min leqraya, wali lǧameɛ, nṣelli. Hada lxedma ntaɛi. درك الدور نتاعك، درك واش Lukan lgan lmuyan, iwelli ḥwaǧen deg dima نرجعهم. خاطر هذو الإسلام حقيقة. واش الحاجة الجديدة القديمة اللي حبيت ترجعها صح؟ نرجعوا على الدين، هو الدين. خاطر كان عندنا قانون، اللي يسب الدين يخلص، اللي يتعارك يخلص، اللي يسرق يخلص، اللي يشرب شراب يخلص. هذو هما القانون تاع القرية. رانا كنت راه مسني فيها، عندنا القانون، عندنا الدستور. لو كان نلقاو المويان نرجعوها، ولكن مانيش عارفة هذا الوقت. إن شاء الله. واش راك تنصح الشباب تاع دركا اللي راهم؟ إيه، الحمد لله، فرحت. والله فرحت، والله فرحت. يعني لو كان ولو ما يقدروش يمشيو زمان قديم، ولكن يكونوا باقي يكونوا حوايج جديدة. إيه، الحمد لله، والله فرحت. اليوم الجديد والله فرحت، يعني كي عاد القرية لمت الناس متفقين من اليوم، والله غير يعني الحاجة مليحة من عندي أنا. إيه. بارك الله. عليك، اللهم صل عليك يا رسول الله، عليك، اللهم صل عليك يا رسول الله. Awen-d-nehder ɣef leqwanen n iɛeddan. Leqwanen n iɛeddan, llan leɛqal, ttṣeggimen tilufa, ttranǧin tilufa, xeddmen i yelhan, tura tinna truḥ. Yeɛni tura bɣan, yeɛni nefreḥ s les jeunes-agi, bɣan ad d-rren tinna n zik. Ukin-d deg yiḍes. Llan ṭṭsen, uɣalen ukin-d. Lḥemdulillah. Ma rran-aɣ-d tinna n zik, nkunṭa-yas mliḥ. Mais, ncallah, ncallah, ncallah ad tseggem mliḥ. Ncallah ad tseggem.